Hola, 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 hola. Por favor, equipo de la Casa de México, Marisa, todo el mundo, pásenle a tomar lugar. Este, es un gusto tenerlos a todos ustedes aquí. La verdad es que el Mariachi Vargas de Tecatitlán es el mariachi, el gran mariachi, y es la segunda vez que tenemos el privilegio de que esté en la Casa de México. Y este privilegio se debe principalmente a Roxana. Roxana, muchísimas gracias. Roxana es el brazo derecho, la respiración, los 5 sentidos de Nacho Cano en México. Entonces, pido un aplauso para Roxana porque es la que me ayudó a que esto fuese posible. En segundo, estamos cumpliendo nuestro quinto aniversario, estamos muy contentos de tener ya 5 años con ustedes, estamos a punto de cumplir el 1,000,000 de visitantes a la Casa de México, se dice rápido, pero son 5 años de muchísimo, muchísimo trabajo y esto forma parte de nuestras festividades y sobre todo yo quiero pedirle un gran aplauso al equipo de la Casa de México, a todos los que hacen esto posible. Y bueno, estamos en el marco de la Hispanidad 2023. Yo creo que yo llevo 26 años viviendo en Madrid, llevo 5 de directora de la Casa de México, 6 trabajando en este gran proyecto. Y la verdad que decirles, Madrid se ha vuelto un espacio más para los latinoamericanos. Y es un espacio donde cada vez más Latinoamérica brilla, donde cada vez más convivimos españoles con latinos. Los mexicanos nos queremos mucho, evidentemente. Y qué más que el mariachi brille. Y para ello tenemos a la grandísima protagonista de Malinche, Andrea. Muchas gracias por estar aquí también. Es nuestra, pues, la Malinche, la famosísima Malinche, guapa, de Jalisco. Hubiera preferido que fuera de Veracruz, pero es de Jalisco. Y te doy la bienvenida. Muchas gracias por estar con nosotros. Si nos das unas palabras. Gracias. Hola, buenas tardes. Yo soy Andrea Vallardo, soy tapatía, jalisciense, soy actriz y cantante. Llevo viviendo en Madrid desde hace 6 años y ahora soy la protagonista del musical Malinche de Nacho Cano. Para mí es un honor estar hoy aquí presentando al Mariachi Vargas de Tecalitlán, el mariachi más famoso del mundo, el mejor mariachi de la tierra. Creo que yo como tapatía, como jalisciense, no me puedo sentir más orgullosa y afortunada de estar aquí en este país que me ha dado la bienvenida, recibiendo a este ícono de la música regional, a este mariachi increíble que desde que soy pequeña admiro. Entonces, bueno, ustedes ya saben, ¿no? El Mariachi Vargas de Tecalitlán tiene 126 años de trayectoria. O sea, eso se dice facilísimo, pero si pensamos cuánto tiempo son 126 años, es imposible de visualizar, por lo menos para mí. Y creo que tener la fortuna de estar vivos hoy y verlos aquí, dar un concierto para nosotros y tenerlos como invitados en el musical de Malinche es algo increíble. Desde Malinche el musical existió esta iniciativa desde que empezamos de ser un puente de hermandad entre México y España. Yo creo que este musical tiene ese como su principal cometido, su principal objetivo. Se han hecho colaboraciones con diferentes artistas mexicanos, hemos hecho colaboraciones con El Recodo, con El Tri, con Alex de Maná y ahora nos toca hacer la maravillosa colaboración con el Mariachi Vargas de Tecalitlán. Haremos una versión de México Mágico, la canción icónica del musical, que Nacho tiene como ambición que se convierta en un himno para todos los mexicanos. Entonces yo creo que justamente la versión con el mariachi tiene todo ese potencial. El próximo 12 de octubre vamos a estar primero en la Puerta del Sol, cantándola a todo pulmón, y después en la función de Malinche presentándola oficialmente como una colaboración con ellos.
Así que estoy súper contenta de estar aquí, me siento súper afortunada. Y bueno, para poder contar un poco más acerca de la historia de este mítico mariachi, quiero invitar a Arturo Vargas a que venga aquí a tomar el micrófono y nos cuente de viva voz qué es el Mariachi Vargas de Tecalitlán y un poquito de su historia. Por favor, un aplauso para Arturo Vargas. Hola familia, ¿cómo están? Saludos a todos. Gracias por estar esta hermosísima tarde aquí en Casa México. Para nosotros es motivo de orgullo que nos hayan considerado. El buen amigo Nacho Cano, toda la producción de La Malinche, el hacernos aporte para poder participar en esta hermosísima obra musical. Nosotros, Mariachi Vargas de Tecalitlán, ya cumplimos 126 años de carrera. Somos la sexta generación y estamos más que felices que nos hayan hecho esta hermosísima invitación y este apapacho al corazón para cada uno de mis compañeros del Mariachi Vargas de Tecalitlán. Gracias, es muy hermoso para nosotros volver a pisar tierras españolas porque gracias a Dios en la temporada pasada nos fue excelentemente bien a cada uno de nuestros compañeros y el mío a título personal nos trataron ahora sí que divinamente, el público fue súper acogedor en los lugares y en los teatros en los que estuvimos nos trataron muy bien, sold out, gracias a Dios. Y pues más que nada con la ilusión de poder regresar a la madre patria y poder seguir cantando nuestra música mexicana ya durante 126 años. Estamos muy orgullosos de que nos hayan invitado, gracias a Casa México, gracias a La Malinche, gracias a todo España por darnos este cariño y pues venimos con las mismas pilas puestas al 100 para poder dar estos conciertos que también, aparte estaremos en Zaragoza, estaremos en las Islas Canarias, en La Gomera también vamos a estar. Entonces, hacemos la atenta invitación para toda la gente que tenga la posibilidad de podernos acompañar. Ahí estaremos dando nuestro concierto. Bueno, muchas gracias por tus palabras, Arturo. Y ahora vamos a presentar un video de introducción del Mariachi Vargas para después ya ser espectadores de su maravillosa música. Gracias.
compadre. Ay, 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 viva Jalisco. Ay, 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 viva el mariachi. Cuando suena el mariachi, el mundo canta. El mundo canta. Cuando suena el mariachi. Cuando el mariachi suena, el mundo canta. El mundo canta. Cuando suena el mariachi. Bienvenidos a la fiesta de la música más bella, donde México es el sol. Guadalajara, la estrella. Desde acá, desde Jalisco, con gusto los invitamos a gozar y a festejar. El encuentro del año. Cuando suena el mariachi, el mundo canta. El mundo canta. Cuando suena el mariachi. Cuando el mariachi suena, el mundo canta. El mundo canta. Cuando suena el mariachi, ¡viva el mariachi! Y eso es México, señores. ¡Hola, Vargas! Negrita de mis pesares, ojos de papel volando, negrita de mis pesares, ojos de papel volando, a todos diles que sí, pero no les digas cuando así me dijiste a mí, por eso vivo penando. Guadalajara, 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 Guadalajara. Tienes el alma de provinciana, hueles a limpia rosa temprana. La verde cara fresca del río, son mil palomas tu caserío. Guadalajara, Guadalajara, hueles a pura tierra mojada. Y este es Jalisco, puro Vargas, señores. Guadalajara hermosa, quiero decirte una cosa. Tú que conservas agua del pozo y de tu mujer es lo más hermoso. Guadalajara, Guadalajara, tienes el alma más mexicana. ¿Y cómo dice? Y quiero escucharlos a todos. Sí, señor. Sí, señor. Muchísimas gracias. Qué bonitos aplausos, de verdad. Y estar aquí en Casa de México. Muchas gracias. Saludo musical a los amigos del Mariachi Vargas de Tecalitlán. Y bueno, a continuación queremos entregarles unos temas, 2 obras de nuestro director general. Hasta el cielo se lo dedicamos y a todos ustedes, esto que todos ustedes conocen.
La Viquina y Sabes una cosa, para que canten con nosotros. Y dice, muchachos. Solitaria camina la Viquina, la gente se pone a murmurar, dicen que tiene una pena, dicen que tiene una pena que la hace llorar. Altanera preciosa y orgullosa, no permite la quieran consolar, pasa luciendo su real majestad, pasa, camina y los mira sin verlos jamás. Tiene pena y dolor, no conoce el amor. Altanera, preciosa y orgullosa, no permite la quieran consolar. Dicen que alguien ya vino y se fue, dicen que pasa la vida soñando con él. ¡Ay, amor! Altanera preciosa y orgullosa, no permite la quieran consolar, pasa luciendo su real majestad, pasa, camina y los mira sin verlos jamás. La Viquina tiene pena y dolor. El amor, solitaria camina la Viquina, la gente se pone a murmurar, dicen que alguien ya vino y se fue, dice que pasa la vida soñando con él, dice que pasa la vida soñando con él, con él, con él, con él. Tengo algo que decirte y no sé cómo empezar a explicar lo que te quiero contar. ¿Sabes una cosa? No encuentro las palabras, ni verso, rimo, prosa. Quizás con una rosa te lo pueda decir. ¿Sabes una cosa? No sé ni desde cuándo llegaste de repente, mi corazón lo empieza a notar. ¿Sabes una cosa? Te quiero, niña hermosa, y te entrego en esta rosa la vida que me pueda quedar. Señor. Doy gracias al cielo por haberte conocido, por haberte conocido. Doy gracias al cielo y le cuento a las estrellas lo bonito que sentí, lo bonito que sentí cuando te conocí. Sabes una cosa, que yo te quiero, que sin ti me muero, si estás lejos. Ahora, muchachos, sabes una cosa, tengo algo que decirte y no sé cómo empezar.
empezar a explicar lo que te quiero contar. ¿Sabes una cosa? No encuentro las palabras, ni verso, rimo, prosa. Quizás con una rosa te lo pueda decir. ¿Sabes una cosa? No sé ni desde cuándo llegaste de repente, mi corazón lo empieza a notar. ¿Sabes una cosa? Te quiero, niña hermosa, y te entrego en esta rosa la vida que me pueda quedar. Doy gracias al cielo por haberte conocido, por haberte conocido. Doy gracias al cielo y le cuento a las estrellas lo bonito que sentí, lo bonito que sentí cuando te conocí. Sabes una cosa, que yo te quiero, que sin ti me muero, si estás lejos. ¿Sabes una cosa? ¿Sabes una cosa? Muchísimas gracias. Gracias, muy amables. Muy amables, muchas Robert. gracias. Muchas gracias. Robert. Bueno, y ahora sí, para cantar nuestras canciones mexicanas de nuestro gran compositor que diera México, el señor José Alfredo Jiménez, por favor. ¿Quién no conoce estas bonitas canciones para ustedes? Y cántenlas, por favor, con nosotros. Todos conocen estas canciones y vamos a cantarlas. Me cansé de rogarle, me cansé de decir que yo sin ella, eso, qué bonito, ya no quiso escucharme. Si sus labios se abrieron, fue para decirme, ¿cómo? Yo sentí que mi vida se perdía en un abismo profundo y negro como mi suerte. Ella quiso quedarse, fuerte dice, cuando ya estaba escrito que aquella noche perdiera su amor. ¡Ay, amor! Romántico. Si nos dejan, nos vamos a querer toda la vida. Si nos dejan, nos vamos a vivir a un mundo nuevo. Yo creo podemos ver el amanecer. Yo pienso que tú y yo podemos ser felices todos. Si nos dejan, buscamos un rincón cerca del cielo. Si nos dejan, haremos de las nubes de
Dios, cerquita de Dios será. Ay, ay. Si nos dejan, te llevo de la mano, corazón, y allí nos vamos. Si nos dejan, de todo lo demás nos olvidamos. ¡Ay, ay, ay! Soy marino vivo errante, cruzo por los 7 mares, y aunque yo soy navegante, vivo entre las tempestades, desafiando los peligros que me dan los 7 mares. Cuando el mar está tranquilo y hay estrellas en el cielo, entre penas y suspiros le habla a la mujer que quiero, y solo el mar me contesta: ya no llores, marinero. Ayúdame a cantar. Me dicen en 7 mares, llevando conmigo mismo a un amor ya casi muerto. Pero esa no fue mi vida, navegar. Es mi destino. Vamos a seguir cantando estas canciones tan bonitas de José Alfredo Jiménez, el Rey. Tengo dinero en el mundo, dinero maldito que nada vale, aunque me miren sonriendo. La pena que traigo ni Dios la sabe. Yo conocí la pobreza y allí entre los jamás lloré. Y sin fe, yo lo que quiero es que vuelva conmigo la que se fue.
Sí, señor. Esa siguiente canción, como una serenata para todas las mujeres aquí presentes. ¿Dónde están las mujeres? ¿Sí vinieron? Eso. De parte del Mariachi Vargas de Tecalitlán, para ustedes. Y dice: por el día en que llegaste a mi vida, paloma querida, me puse a brindar. Y al sentirme un poquito tomado, pensando en tus labios, me dio por cantar. Me sentí superior a cualquiera y un puño de estrellas te quise bajar. Y al mirar que ninguna alcanzaba, me dio tanta rabia que quise llorar. Yo no sé lo que valga mi vida, pero yo te la quiero entregar. Yo no sé si tu amor la reciba, pero yo te la vengo a entregar. Sí, señor. Ahí nomás. ¡Chale, bonito, Vargas! Canto al pie de tu ventana, pa' que sepas que te quiero. Tú a mí no me quieres nada, pero yo por ti me muero. Dicen que ando bien errado, que despierte de mi sueño, pero se han equivocado, porque yo he de ser tu dueño. Venga, ¿qué voy a hacer si de veras te quiero? ¿Qué voy a hacer si de veras te quiero? Ya te adoré, olvidarte no puedo. Vamos a invitar a nuestra anfitriona, Andreita. Vente, Andreita. Cántate una canción con nosotros como buena tapatía. Cántele bonito. Venga. Para que vean qué bonito canta mi Malinche. Ándele. Muchas gracias. Normalito, sí, tal cual. Háblame de ti, cuéntame de tu vida. Sabes tú muy bien que yo estoy convencida de que tú no puedes, aunque intentes olvidarme, siempre volverás una y otra vez.
te extraño, también te extraño. No cabe duda que es verdad que la costumbre es más fuerte que el amor. Ese mariachi. Sé que tú no puedes, aunque intentes olvidarme. Siempre volverás una y otra vez, una y otra vez. Siempre aunque ya no sientas más amor por mí, solo rencor. Yo tampoco tengo nada que sentir y eso es peor. Pero te extraño, como te extraño. Que la costumbre es más fuerte que el amor. No cabe duda que es verdad que la costumbre es más fuerte que el amor. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Aplauso para mi Andreita. Felicidades. Felicidades. Bueno, y ahora para despedirnos. Ay, Dios mío. No queremos despedirnos, pero bueno, queremos dedicarles este tema del Cielito Lindo para que todos ustedes canten con nosotros. Sigamos cantando en esta tarde mexicana. Bueno, y queremos hacer también breve espacio. Estamos aprovechando aquí el micrófono para invitarlos a todos ustedes. Comercial Time. Comercial Time, ¿verdad, compadre? Para este 12 de octubre, de verdad que no se pierdan la obra que ya tiene grande historia, La Malinche, Malinche, y que el Mariachi Vargas de Tecalitlán presente esta vez para todos ustedes. De verdad los queremos invitar de todo corazón, que no se la pierdan este próximo 12 de octubre, por favor, para que lo pongan en la agenda. Y dice, compadre. Se vale cantar, venga. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Y dice, Ay, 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 fuerte. canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindo, de contrabando.
ese lunar que tienes, cielito lindo, junto a la boca. No se lo des a nadie, cielito lindo, que a mí me toca. ¡Ea! Domingo te vengo a ver. ¿Cuándo será domingo, cielito lindo, para volver? Ay, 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 ay. Yo bien quisiera que toda la semana, cielito lindo, domingo fuera. Ay, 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 ay. Yo a las morenas quiero desde que supe que morena es la Virgen de Guadalupe. Ay, ya, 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 ya. Es bien sabido que el amor de morenas nunca es fingido. Ay, ya, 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 ya. Venga, palmas, quiero palmas. Saca tu butaquito, cielito lindo, velo sacando. Que si tú tienes miedo, cielito lindo, yo estoy temblando. Saca tu butaquito, cielito lindo, velo sacando. Que si tú tienes miedo, cielito lindo, yo estoy temblando. Ajá, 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 qué risa me da. En ver, un tirana aparecerá. Ajá, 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 qué risa me da. En ver, un tirana aparecerá. ¡Sí, señor! Muchas gracias. Muchísimas gracias. Gracias a todos ustedes. Gracias, Casa de México. Nos vemos en la próxima y los esperamos este 12 de octubre. No se lo pierdan. Venga. Ay, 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 de Calitlán. Gracias. Buena tarde. Muchísimas gracias a todos ustedes. Gracias. Gracias, Casa México. Nos Gracias. vemos. Gracias. Bueno, si nos pueden regalar una foto, por favor. Vamos a tomar una foto aquí. Era para allá, ¿no?